I teraz Jerzech w Marburg. Marburg, Marktkasse. Można by powiedzieć po naszemu ring. Ring. No, fajnie. Dużo starych chałup. To jest Elisabethkirche. Bardzo fajne studenckie miasto. Same knajpy, dyskoteki jakieś. Znaczy takie kafe-bary. A teraz byda na ringu. O, też jakiś Kaffee mit Gefühl. I co się okazuje, są dwie części tutaj. Oberstadt i Unterstadt. No pięknie. Święty Georg tutaj mamy. O, to jest to. To jest ciekawe, nie? To nie jest polskofana, to jest heskofana. Niemiecko, europejsko i francusko chyba. Pięknie. Chyba tu coś dłużej posiedzę, bo się fajnie zrobiło. No. Piękne miasto, Marburg.